dekat tuh. Selamat siang. Hari ini saya akan mancing lagi bos. Lokasinya itu lumayan dekat dari rumah. Yang lokasinya itu depan saya. Itu lokasinya. Oke bos, langsung saja kita mulai. Oke bos, sini saya sudah mancing selama hampir 2 jam. Dan yang makan itu ikan kecil. Saya berencana pindah tempat. Sempat di sana kita bisa strike bos. Oke, sampai ketemu di Bekasi. Makan bos. Ikannya ikan kecil. Ikannya sudah lengket bos. Ini bos yang makan. Tawes kurang kecil. Kira-kira 2 jari ukurannya bos. Kita rilis. Ya.
Oke bos, sekarang sudah jam 5. Saya mau pulang. Dan hari ini saya dapat anak ikan. Apalah, mungkin itulah rezeki saya hari ini. Oke, sampai di sini video saya untuk hari ini. Dan tunggu video saya selanjutnya.